Azul. Azul, anda ma tellam, bonjour, ssalam. Waqila taqsiṭ-nni, les actionnaires n la JSK ara isemḥen i les actions-nsen, waqila ad tdum. Mbeɛd tiɣri i d-texdem la SSPA, la JSK, bac ad semḥen wid d-yennan déjà ad semḥen les actions-nsen i 10 yid-sen. Mbeɛd l'appel-nni i d-ssufɣen ass n 8 ɣuct, bac ad ruḥen ar notaire ad stenyin la cession des actions. I taggara, ḥala tlata i yerzan, stenyan iḍelli. Stenyan iḍelli, donc ils ont cédé leur part. Xedmeɣ-awen-id une information express, tzemrem ad tt-twalim s trumit, ɛla kulli ḥal, en musique. Donc mazal sebɛa nniḍen xedmen l'engagement, nnan belli ad semḥen les actions-nsen, meɛna ur d-rzan ara ɣer notaire bac ad stenyin les actions-nsen, ad tent-semḥen i Mobilis. Ad ten-semḥen axaṭer ur swant walu les actions-akini. C'est purement formel, axaṭer la JSK, la SSPA JSK, il est endetté jusqu'au cou, akken qqaren. Donc, Mobilis ara yestkelfen s lexlaṣ, les dettes, ṭṭlaba akk tesɛa la JSK, d Mobilis ara tt-ixellṣen. Donc, les actionnaires, finalement, leurs actions ur swant ara kra. Mi d acu yellan, imahat wid iḍemɛen une contrepartie bac ad stenyin, wiyaḍ weɛden d acu imahat yeṭṭef-iten ccɣel anda nniḍen, la wid yellan i tmura n berra, la wid ur bnan ara, axaṭer fkan-d l'appel le 8 pour avant le 12 ilaq ad stenyin. C'est un peu difficile, ilaq ma ulac akk-ya ad sen-fken ttiɛad n waggur, amer aggur à l'avance, balak ils vont prendre leurs dispositions, ad d-ruḥen, xas llan berra, zemren ad d-ruḥen, surtout ma xellṣen-asen billet d'avion. Oui, billet d'avion aller-retour, c'est cher. Donc, voilà. Ar tura, donc, ḥala tlata i yestenyan. Sebɛa nniḍen ɛawden ɣran-asen, nnan-asen ilaq ad d-truḥem, ad tkonfirmim, donc ad tkonfirmim l'engagement-nwen bac ad stenyin, ad semḥen i les actions-nsen. Ad d-grin azal n rebɛa neɣ xemsa neɣ setta n les actionnaires nniḍen ur ten-id-uddiren ara akk. Ur ten-id-uddiren ara, xaṭer tamezwarut ur d-xdimen ara l'engagement jusqu'à présent, d tikini la SSPA. Donc, rien ne les oblige, lḥaqiqa, hein. Rien ne les oblige bac ad semḥen i les actions-nsen. D acu, ad ttikin i la dette, ma yella teɣleq tawwurt mbeɛd i usmaḥ n Mobilis, ad truḥ temsalt ar ccṛeɛ, anda ad obligin les actionnaires i d-mazal, imahat ad obligin ad ttikin i la dette n la JSK. Wid iruḥen ad testkellef yes-sen Mobilis imahat, nettat ara ixellṣen deg umkan-nsen, axaṭer semḥen les parts-nsen. Ma d wid ara d-yeggrin, nniɣ-awen ad d-ggrin waḥed n rebɛa neɣ xemsa, ur ten-id-uddiren ara, même pas le communiqué, am win iɛeddan, am win i d-yeffɣen iḍelli ɣef lewhi n 10 n yiḍ. Donc, voilà, yecba-yi-d Rebbi, tamsalt les actionnaires, la cession des parts-nsen akkit, yecba-yi-d Rebbi ad tḍul, ma tkemmel akkagi, ma tkemmel akka ad tḍul. Ou bien sûr, ça aura des conséquences, ça aura des conséquences surtout sur la gestion, imahat n wunnar, Ḥusin Ayt Ḥmed, i deg ara tetturar tura la JSK la saison-agi d-itteddun. Donc, ad tili ddewla, tant que llan des particuliers i la SSPA, la JSK, ur tizmir ara ad texdem une cession neɣ une concession i la JSK bac ad tjiri. Ça va être difficile. D acu kan diɣen, annar akini, imahat llan wid ay iḍemɛen une contrepartie avec un local, ɣef un local deg unnar-agi, nettat tina ur tezmir ara ad teḍru diɣenni, axaṭer c'est une infrastructure n ddewla, txelleṣ-itt ɣlayet ddewla bac tessuli-d lestad-ina, donc bac ad tefk les locaux-nni ur tezmir ara ad ten-tefk. Ce sera une vente neɣ une location aux enchères, ur umineɣ ara ad ten-tezzenz, même pas aznuzu, ur ten-teznuzu ara. Bac akkenni ddewla ad tesɛu l'occasion, melmi tebɣa, ad tesselḥu akken tebɣa. Donc, certainement ad xedmen un office ara yesselḥun annar-akini Ḥusin Ayt Ḥmed. D acu tezmer ad tesselḥu l'ASSPA JSK, ma yella teɣli-d deg ufus n Mobilis, akk les actions deg ufus-is. Mais ma yegra-d yiwen, un actionnaire, ddewla ur tezmir ara ad tuqem, ad tefk i l'ASSPA JSK. Ilaq ad tili i ddewla ar ddewla, akken qqaren akken imeclaɣem mu bexxerlu. Voilà comment les choses vont évoluer. Icebba-d Rebbi ad tḍul temsalt n les actionnaires di akked l'ASSPA JSK akked Mobilis. Voilà. Rzut ar Kabylie News Télévision, xedmeɣ-awen-id, wwiɣ-awen-id le texte i d-yeffɣen iḍelli, sfehmeɣ-d akkagi s trumit kan, ur d-nehdir ara. Ad twalim d acu i yetteddun, ar wanda yewweḍ, ar wanda tewweḍ temsalt. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ fell-awen anda tebɣum tilim, ar tufat.